sing taén beneh idupé jatiné. Berpikir iraga. Ngelah kurenan uyut di jumah. Nyangket-nyangket bunguté cara kemanisan karet. Asal luas uli jumah, ia bungker bungutné. Ia buka ada ngalih mitra. Berpikir otak. Eh, Yan kagetang. Wayanan kurenan dia. Tawang jam kejang. Ngudiang uyut-uyut jaman jani, sing perlu uyut-uyut. Apa kauyutang to? Men saja beli, kija ja beli sing taén ngajak tiang, cang sing juadi ngajak nyai, jenengé jelék. Jongos bunguté kena ngono. Iraga kan berpikir, raga artis. Natad lantas kurenan jongos bungutné. Yén aliang di Jakarta selebritis, yén di Bali selebrak. Matakon kurenan dia, beli buin puan rapet, koné banjaré rapet mengenai lomba désa, ngundang Pak Gubernur, ngundang Pak Bupati, ajak ja tiang kemu pang nawang Pak Gubernur dengan kenyataannya. Nah, kal ajak tiang kemu nyanan ke di banjar, selat kursi telu nyengoyong. Pang sing madukan nyijak tiang, kéto. Betap banjaré raga mara nengok. Béh, ramé banjaré. Plés mara kéto nengok. Panggihina ke Pak Gubernur, "Béh, Wayan mara teka, Yan." "Inggih to," kéto. "Mai negak samping tiang, mit nyanan di tiang," kadén gubernur nya. Kurenan ba kali tegakan selat telu. Kejang ba banjaré ngaba senék kéné. Puji isin di tengahné kéto. Kedelokin, misi kacang kapri, lapis Aqua. Ngomong pengacarané, "Bapak-bapak dan ibu-ibu, silakan nikmati ala kadarnya." Bria kéto ngajeng makejang. Ketolih kurenan makinjukan, wih, caplukan bungutné. Ala bangkung mapak kau-kau. Untung ngijo ngoyong kéto. Mara majedog jumah ba kebangun munyi, nyai lima sing disiplin. Di ajeng Pak Gubernur, di ajeng undangan, di ajeng Pak Bupati, awak nyi ngaplakang bungut nyiné kan. Manian yén luas kundangan, kundangan dija ja. Yén makinyukan, da capluk-capluk. Ngepang bunguté makinyukan. Beli ja modél wah makinyukan bungut ngep dek-dek dedaharané kéto ya. Wéh, yén nyi jak ngomong ngelawan. Né tolih beliné, né kacang kapri tolih bungut beliné. Kéngkén ja beli makan di depan undangan. Né, né wasin né. Caplok. Nah, kok dek-dek, nah, kok sing ditu. Asal liwat kolongan nyen nawang. Jeg tiang paling modél. Nyangsan makelo, buh kurenan jumah nyangsan nyelekang notoké matané. Yén kurenan pisaga jeg ngelungang duéng ngéné. Pasti onyang lanang-lanang hébat to, saudara. Né bin sik icén Widiné baisé, bais nomor kuda kanan bang. Yén jumah kebus, yén ka pisaga tis. Bais kebus sing dadi pulas-pulas, makejang bakat kenehang. Yén ada uyut jag-jagin, ego ngudiang uyut. Iraga manusa tur manusa uyut sing lek kating ke beburoné. Da buron gedé ané cenik i semut, semut taén miyagan. Semut bisa bersatu. Iraga pengalaman sekolah, makan capcay pragat ngaé démo kén. Miribang dinga munyin ragané cocok ulesné batal ya bung miyagan. Yén i Pétruk lén. Ada nak miyagan madaja, ya ngelodang. Né lima sing bertanggung jawab. Dong dadi menu kéto. Yén ada miyagan madaja, mesret ngelodang ya. Iraga lén ya sing tuntas, tawang, sing demen. Beli nguni, Man? Untung cang kena ngomong jelék. Ya ngomong jelék bisa sampar cici kursi itu. Kénkén sing ngomongang jelék. Oh. Yén cara cai to luung munyiné to. Luung, eh. Baik bagi Anda, tapi menyakitkan hati bagi orang lain. Kamu dengan saya memang sama manusia, ciptaan Tuhan. Hati-hati kita ngomong. Mengaku diri artis, selebritis. Kenapa kamu menghina saya? Kamu selebritis, kamu memang artis, menghina saya berarti menghina artis, menghina selebritis. Dia ke selebritis apa anjing? Di jana cang menghina ci to. Dija ada nak miagan. Hah? Ada nak miagan bedaja, cang mulai ngelodang. Saya memang akui, apa perkataan kamu memang saya akui. Nak miagan bedaja, ngudiang raga kemu, bareng-bareng. Kalau tidak tahu ujung pangkalnya masalah, kenapa kita ikut kecimpung dalam tidak tahu masalah, berpikir secara manusiawi dong. Men sebenarnya kéngkén, sebenarnya kéngkén? Kita lihat dari jauh, masalah pang tawang, nak ngudiang to. Ngudiang raga mélé nak bepelih. Masalah intern pribadi dua orang. Ujung pangkalnya tidak tahu kita gerada-geruduk ngukul bulus. Udah pelaibin malu to. Benar. Yén betawang, kéngkén jak dua, peragatan jak dua. Raga barengin. Kita menengahi masalah panjak redah kéngkén carané. Pura-pura gén péh, dija nak ramé demo. Cai ngomong, buung nak demo, bukan melihat semacam body Anda. Masyarakat pada melek, mata melotot, zaman sekarang udah panas. Jangan cuma-cuma sok ego jadi manusia. Masyarakat juga bisa melihat body gedé karena kedudukan. Omongannya omong kosong. Pembicaraan dengan pelaksanaan tidak seimbang, seia sekata, mana bisa dipercaya oleh masyarakat zaman sekarang. Pura-pura gén dadi jelema, beh, sok ego, sok pinter, sok kaya. Cuma sok-sokan sing ngelah. Eh, bangsat ci. Kéngkén? Ajak cang ngomong ci né. Oh, cang ajak ci ngomong. Bah. Tuh, kadén cang. Kadén cang ngomong ceramah. Cang matakon kén cai nah. Nah. Apa kau orang mai to? Misi bungut jongos to. Oh, to kurenan cang jumah. Kurenan cai to, Dang. Oh. Eh, Ratu dolar, dolar. Kurenan cai medem di Bangli mai call center tuturang, hé. Pang tawanga ké masyarakat makejang. Pidan pilih.